Pamiarsa, upacara nyenuk sane kamargiang krama Desa Adat Bekul ring tanggal 28 Junine lintang, pinaka edan upacara karya padudusan agung menawa ratna ring Pura Dalem Pengaotan, Desa Adat Bekul, Desa Penatih, dangin Puri Denpasar, mamargi antuk doh 9 kilometer tur muatang galah 2,5 jam. Sadurung kamargiang upacara panyeneban, krama desa adat lanang istri tedun antuk ngamargiang upacara nyenuk, mamargi makta sarana banten, Resi Bojana, saha ngiring sesuunan napak pertiwi selantang 9 kilometer, nglintangin tigang desa adat, sane kairing krama miwah panyatusan Dewa Hyang duen krama, saha samian petapakan Ida Betara sungsungan kramane. Pet nyenuk kadulurin antuk beduk druen griya Tegal Jinga, kalanturang pet truna truni, pet gebogan, saha pet Resi Bojana, kalanturang antuk pet prasanat miwah panyatusan Dewa Hyang mrajan kramane, raris petapakan Ratu Rangda Gede Anom miwah Ratu Gede Rarung due Banjar Bekul, wenten taler Barong Landung Ratu Ngurah Gede lanang istri duen Banjar Gunung miwah Ratu Paksi duen Banjar Buaji, pratima prasanak tur soroh kawitan miwah pinih ungkur pralingga Ratu Dalem Pengaotan sareng Barong Ratu Ayu Mas Manik. Kabaosang pinih lantang, mawinan nglintangin tiga Bale Agung tiga desa adat, inggih punika Bale Agung Desa Adat Laplap, Bale Agung Desa Adat Penatih, miwah Bale Agung Desa Adat Tembau. Kakawitin pamargi inucap saking ajeng Pura Dalem Pengaotan, Jalan Siulan nuju Jalan Laplap, nglantur ka Jalan Trenggana, ka Jalan Trengguli, Jalan Gatsu Timur, Jalan Batubulan, raris mawali ka Jalan Siulan. Panglingsir Desa Adat Bekul, I Wayan Giyep maosang, dresta nyenuk puniki muatang doh pinih lantang tur jangkep, tios kairing prasanak Pura Dalem, taler panyatusan Dewa Hyang Krama, saha samian petapakan Ida Betara duen tiga krama banjar adat. Pamargi inucap, cihna Ida Betara ngaksiang langsung nyayubin krama ring wewidangan irika, sapisanan mersiang buana agung saha buana alit. Sawilang Bale Agung kamentasin iring-iringan mararian tur kramane dados nunas sane katurang olih kramane. Nah, menurut apa ya, ketatuanan kan, nika justru dari segi itu malih, apa, ngemanggih semeton ida dan, nah, ida dane itu sampun. Nggih. Nah, ring leluhur, ring apa ya, Bale Agung, ngerah Bale Agung tiga, ngenten. Tiga. Mangkin napi Bale Agung dija niki? Niki dan di Laplap. Laplap siki. Di Penatih. Penatih siki nggih. Tembau. Tembau. Tiga. Tiga. Oh, nika jangkepnya nggih. Jangkep nih. Napi mawinan para dewa hyang naler nika nyarengin? Nika duaning nah kadi mateng pamargi nih, kan. Nggih. Nika wenten kaitannya dengan anu, ngaben ngrip. Oh, nggih. Karena dari dulu nak tiang merintis nika, dari tahun berapa, nah, lupa tiang tahu. Nggih. Agak sulit nih. Mungkin bertahun-tahun, nak ten nyidang ngaben. Jadi tiang enten pertimbangan-pertimbangan ring anu. Wayan Biek taler madue yasa antuk ngwantuk Desa Adat Bekul puniki, rauh mangkin desa adat otonom ring Bali sampun nenten meratin krama desa adat ring pamargin yadnyane, wusan ngamargiang panyeneban saha catur rebah sane kapuput Ida Pedanda Made Rai Keneten, Griya Tegal Jingga kalanturang antuk ngaturang Resi Bojana miwah upacara muka setra, raris tanggal 2 Juli pacang kamargiang upacara nyegara gunung. Sueca, Bali TV.